Guys, aku mau minum obat nih. Ini obatnya Fatih. Iya teman-teman, hari ini Diana mau minum obat karena dia lagi batuk. Kamu beli es ya di sekolah? Tidak, Mama. Diana minum obatnya cukup 5 ml saja ya teman-teman, sesuai dengan umurnya. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah minum obat, ya minum air. Biar kenapa dek? Sehat. Tidak. Sudah selesai minum obatnya.